Dai ni na hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Marku a laika daw kaba 8, kaji 14 kaw na 21 hta na rai nga ai. Yesu shanhte hpe, Hparishe ni a masi hte Herod a masi hpe sadi maja nga mu, ngu aja awa shadum wu ai. Kabu gara shiga hta, Hparishe ni a masi hpe koi na matu aja awa shadum ai lam hpe na la lu ga ai. Masi a atsam gaw kachyi sha rai tim, muk hpe shalaw jahtam na atsam nga ai. Hparishe ni a masi ngu ai gaw hpa rai ta? Hpa baw majaw Madu Yesu koi yen shangun nga a ta? Hparishe ni ngu ai gaw tara ni hpe hkan shakut let, masha ni hpe lit shali ya ai ni, ntsa lam hkan shakut let, masha a man hta arawng la ai ni, masha ni hpe lam dam shangun ai ni, dai zawn re ai majaw shanhte hpe koi shangun ai rai nga ai. Hkungga tsawra nu wa ni, dai zawn re ai myit masa lam ni gaw n kaja ai masi hte bung nna, masha law law hpe myit shadam ya ai, myit shabra ya ai hte bung nga ai. Madu Yesu Hparishe ni hpe n tsawra na koi shangun ai n rai. Shanhte a n hkru n kaja ai myit masa lam ni hpe she koi shangun ai rai nga ai. Anhte a prat hta e mung, Hparishe ni hte bung ai myit masa lam ni rawng chye ga ai. Dai myit masa ni galai shai mai nga ai ten hta, galai shai let kaja ai masi hpe akyu jashawn na matu, dai ni na kabu gara shiga kawn anhte yawng hpe saw shaga nga ai.